Bwskang Lok Sabha chongmarino twiwi chini Tipra Motha, BJP tei IPFT ni kaisa jutho tini nirbachoni sobha chwng kisisa swkang khai paikha. Hwnkhe chwng bisas khaio chini, ang bini assembly kokno saya, specially chini Bagmai assembly o chwng Tipra Motha, BJP ebong IPFT jara chwng khaiwi tongnai rok, chwng joto ek, chwng joto united, ebong agami dino chwng je kisisa somoi tongmani, o jorani bisingo chwng jotono bwkha baksa, kok baksa khlaiwi chwng lamoknai ebong lamogwi tongo. Ang bisas chini IPFT ni je voters ba Tipra Mothani voters, BJP ni je voters tongnai rok, borok joto ek wngwi chini Poschim Tripura Lok Sabha asono chini jut ni prarthi batainai chini prakton mukhyamantri, tak bortoman sangsod Biplab Kumar Deb, chwng record songkok vote bai chwng chini Bagmani torof theke chwng vote rohornai, omo ani bisas. Kajei ang o nirokni press ni bisingtwi ang koinani musugo, chwng chini o prarthi no chwng jitirwi rohorkha hwnkhe, Delhi o to chini hai haino Narendra Modi ni netritwe sorkar abo sudu ghosonani baki. Kajei o sorkar Narendra Modi ni netritwe chwng sorkar hai haino Delhi o chwng khaiwi tongmakha hwnkhe, chini borokni bagwi, chini elakani bagwi, chini Tipra, specially chini jonojati Tiprasarokni bagwibo teisa samung kaham wngnai ebong teisa development druto gotite samung tangjaknai, omo ani bisas. Haini bagwi jottono oro 19 tarigo niji niji mulloban vote kaisa tongmanino jottono nini ani hima sokyawi jottono o Poddo bubarni mario vote rwbaijadi hwnwi ang jotono nirokni bisingtwi ma kobok hokjago. Hambai. Tei kaisa swngmung sir, chwng to sawi mankha age Tipra Motha bai BJP si pradhan birodhi hinjak tongmani. Phiyaba tabuk to Tipra Motha bai BJP mililaiwi tabuk bwskang chongmari Lok Sabha no twiwi mane thansa wnglaikha. O Tipra Motha bai BJP age birodhi tongmani tabuk thansa wng phaimani yagulo bomo hai kha ma tong ba feel bomo hai khai? Ang taising swkango bo ani kisisa short speech o ang sakha, rajniti o chiro ekta sotru ba chiro bondhutto bo kwrwi. Rajniti jani ja ideology, jani ja theory alada wngwi mano, kintu rajniti o chwng chiro sotru ba chiro mitro abo wngwi maya. Haini bagwino chwng takhuk kaisa tongmani, nokhla thangsa tongmani, chwng alka ongkhawi jani ja nok kaisa chawi tongmani hai wngwi tongmani no chini guardian rok chwngno mili rwwi chini mothani chini guardian Bubagra tei chini Bharatiya Janata Party ni Modi ji tei Amit Shah mili rwwi chwngno kok baksa thangsa khlai agoknani bagwi tangnani bagwi chwngno sujuk rwkha. Belai khe hambai ma rwo.